Cada 23 de abril los libros toman las calles y se convierten en protagonistas. Esta jornada pretende fomentar la lectura. Todo comenzó gracias al escritor valenciano Vicente Clavel Andrés. Su pasión por los libros le llevó a crear un día dedicado a la lectura para que todos pudiesen acceder a la cultura libre. Hoy, siglos después, celebramos este encuentro literario, multicultural y plurilingüe. El mar, la mar, el mar, solo la mar. ¿Por qué me trajiste, Padre, a la ciudad? ¿Por qué me desenterraste del mar? En sueños la marejada me tira del corazón. Se lo quisiera llevar. Padre, ¿por qué me trajiste acá? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise y a veces ella también me quiso. En las noches como esta la tuve entre mis brazos. La besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso. A veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Pensar que no la tengo. Sentir que la he perdido. Oír la noche inmensa, más inmensa sin ella. Y el verso cae al alma como el pasto del vacío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarla? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta, a lo lejos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla, mi mirada la busca, mi corazón la busca, y ella no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles, nosotros, los de entonces, ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto, pero ¿cuánto la quise? Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otro, será de otro, como antes de mis besos. Su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no la quiero, es cierto, pero tal vez la quiero. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido, porque en noches como esta la tuve entre mis brazos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Aunque este sea el último dolor que ella me causa, y estos sean los últimos versos que yo le escribo. Volverán las oscuras golondrinas, en tu balcón sus nidos a colgar, y otra vez, con el ala sus cristales, jugando llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban, tu hermosura y mi dicha al contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Volverán las tupidas madreselvas, de tu jardín, las tardes a escalar, y otra vez, a la tarde, aún más hermosas, sus flores abrirán. Pero aquellas posadas de rocío, cuyas gotas mirábamos temblar y caer como lágrimas del día, esas no volverán. Volverán del amor en tus oídos, las palabras ardientes a sonar, tu corazón de su profundo sueño tal vez despertará, pero mudo y absorto y de rodillas, como se adora a Dios ante su altar, como
princesa está triste. ¿Qué tendrá la princesa? Los suspiros escapan de su boca de fresa. Que ha perdido la risa, que ha perdido el color. La princesa está pálida en su silla de oro. Está mudo teclado de su clave de moro. Y en un vaso, olvidada, se desmaya una flor. El jardín puebla el triunfo de los pavos reales. Parlanchina, la dueña, dice cosas banales. Y vestido de rojo, piruetea el jardón. La princesa no ríe, la princesa no siente. La princesa persigue por el cielo de oriente. La libélula vaga de una vaga ilusión. ¡Ay! La pobre princesa de la boca de rosa. ¿Quiere ser golondrina? ¿Quiere ser mariposa? ¿Tendrá las ligeras bajo el cielo volar? Ir al sol por la escala luminosa ventana. Saludar a los vídeos con los versos de mayo. O perderse en el viento sobre el trueno del mar. Calla, calla, princesa. Dorada madrina, en caballo con alas, hacia casa en camino. En el cinto la espada y en la mano la copa. El feliz caballero que te adora sin verte, que llega de lejos, vencedor de la muerte, a encenderte los labios con su beso de amor. Stop all the clocks, cut off the telephone.
Prevent the dog from barking with a juicy bone. Silence the pianos and, with muffled drum, bring out the coffin. Let the mourners come. Let the airplanes circle, moaning overhead, scribbling on the sky the message, he is dead. Put crepe bows round the wide necks of the public doors. Let the traffic policeman wear black cotton gloves. He was my north, my south, my east and west, my working week and my Sunday rest, my noon, my midnight, my tone, my song. I thought that love would last forever. I was wrong. The stars are not wanted now. Put out everyone. Pack up the moon and dismantle the sun. Pour away the ocean and sweep up the wood. For nothing now can ever come to anyone. How many roads must a man walk down before we call him a man? How many seas must a whale sail before she sleeps in the sun? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they forever bend? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many years can a mountain exist before it's washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they are allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many times must a man look up before he can see the sky? Yes, and how many ears must one man have before he can hear people cry? Yes, and how many days will it take until he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Vivamos nea lesbia, actualemos, rumoresco esemu severorum, omnes unios a estimemos asos. Vivamos nea lesbia e amémonos, e que nos importa un bledo os rumores dos amigos de Soles ocide et redire possunt, nobis cum semen ocide brevis lux, nox est perpetua, una dormiendo. Os soles seguirán morrendo de ver nacer, pero una vez que a nosa breve luz se apaga, só nos quedará a noite eterna, que deberemos dormir. Dami base a mire, de quento, de mille altera, de segunda quento, de indibusco altera mille, de quento. Dame 1000 micos e despois 10, e despois outros 1000 e de novo outro 10, e sen parar ata chegar a 1000 máis, e despois 10. De incumilla multa pequeños, conturbativos y carinés y amus, aun de quis malus in vide deposit, juntando esquier es evasión. Finalmente, cando nos tomamos dado tantos miles, deixaremos no esquecemento para non lembrarlos, e para que ninguén sinta envexa, de saber que entre nós houbo tantas familias de ricos. Viajar, perder países, ser outro constantemente, por a alma não ter raízes, de viver somente, não pertencer nem a mim, ir em frente, ir a seguir, e a ausência de ter um fim, e a ânsia de conseguir. Viajar assim é viagem, mas faço sem ter vida, mais que o sonho da passagem, o resto da sua terra é céu.
Cando abrimos o mundo, o saludo máis feo, o besar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra da luz. O idioma é o tempo, é a voz dos somos, é ese breve consello que deixaremos nós. O idioma é o verbo, patrimonio do povo, máxicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común, mirable e poderosa. O idioma é a forza que nos xunde e sosega. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte da que broma, a máis forte mandade. Renunciar ao idioma é ser mudo do ver. Precisamos a lingua se queremos vencer. Te quiero, te lo he dicho con el viento, jugueteando tal un animalillo en la arena, o iracundo como órgano tempestuoso. Te lo he dicho con el sol, que dora desnudos cuerpos juveniles, y sonríe con todas las cosas inocentes. Te lo he dicho con las nubes, frentes melancólicas que sostienen el cielo, tristezas fugitivas. Te lo he dicho con las plantas, leves caricias transparentes, que se cubren de rubor repentino. Te lo he dicho con el miedo, te lo he dicho con la alegría, con el hastío, con las terribles palabras. Pero así no me basta. Más allá de la vida, quiero decírtelo con la muerte. Más allá del amor, quiero decírtelo con el olvido. Era como el viaje, ser como ese ser.